আজি আপোনালোকে কি কাৰণে ইয়াত গোটেই ৰাইজে ধাৰণা বহিবলগীয়া হৈছে? আমি আজি বহিব লগা এইটোৱে কাৰণ হ'ল যে আমি 2024 অক্টোবৰৰ পৰা আমি আজিলৈকে দৰমহা, আমাৰ অনলাইন দৰমহা পেণ্ডিং হৈ আছে। আজি আমি 11 মাহে বহুত কষ্ট পাইছোঁ। কি ডিপাৰ্টমেণ্ট আপোনালোকৰ? আমি ইৰিগেশ্যন, বৈঠালাংচ' irrigation division. Irrigation division. Irrigation division. আপোনালোকে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত যোৱা নাই জানো? অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰাই আমাৰ ৱেজেছ ফাণ্ডৰ দৰমহা হয়। আৰু আমাক ইতিমধ্যে আমি গম পালোঁ যে হামৰেণ ট্ৰেজাৰী টিঅ'ই আমাৰ দৰমহাটো দিয়া নাই। কি কাৰণ? কনকাৰেণ্ট লাগে বুলি কৈছে। কনকাৰেণ্ট লাগে, আজি মে' মাহতে কনকাৰেণ্ট খুজিলে অফিচত, মে' মাহৰ পৰা আজিলৈকে কনকাৰেণ্ট দিব পৰা নাই কাৰণে আমাৰ দৰমহা বন্ধ। কি কাৰণে কনকাৰেণ্ট দিব পৰা নাই? আজি ইমান মাহ, 11 মাহে আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী স্কুলত, কিছুমানৰ স্কুলেই বন্ধ হৈ গৈছে, দৰমহা দিব নোৱাৰি, কিছুমানৰ বেমাৰত অৱস্থা নাই, বিচনাত পৰি আছে, আজি আহিব পৰা নাই ধৰ্ণা দিবলৈ। আপোনালোকৰ অনলি বৈঠালাংচ' ডিভিজনৰ নে, নে বেলেগ ডিভিজনৰো এনেকা দৰমহা পোৱা নাই? আমাৰ বৈঠালাংচ' ডিভিজনৰহে হোৱা নাই। বেলেগ? ডিফু ডিভিজনৰ হৈছে আৰু চৰিয়াজান ডিভিজনৰ হৈছে, আমাৰ ডিফু বৈঠালাংচ' ডিভিজনৰহে হোৱা নাই। আৰু বৈঠালাংচ' ডিভিজনটো হামৰেণ টিঅ'য়েহে আমাৰ দৰমহাটো পেণ্ডিং, মানে কনকাৰেণ্ট লাগিব বুলি কোৱাৰ কাৰণে দিয়া নাই। এতিয়ালৈকে সমাধান কৰিব পৰা নাই? সমাধান কৰিব পৰা নাই। কিমানমান মানুহ হ'ব আপোনালোকে দৰমহা নোহোৱা? 147। 147। 147 জনে আমি দৰমহা পোৱা নাই। আচ্ছা। Pini kopi apotsi nanglitum Govt Boys pathu aklam along lason armu pen dharna do-ik nangkoklo? Nelitum, nangtum nangkarjang ahok nangkarju alam abangke ahoklo, lake nelitum do nangkok pu alam abangke athepi pu alam abangke. Nelitum aphrang abangke Karbi Anglong Division alongsi do-etlo. Pusitame non abangke a division amen kachelarlo, lo adim kachelarphaklo. Ma non abangke Baithalangso Division pusi nelitum amen nangkirlo, lasi nelitum kadokave ta amonit abang dak Diphu do tahai, Hamren do tahai, ba pu Bokajan do tahai. Pusitame a division amen abangke Bokajan Division, Baithalangso Division, Irrigation, West Karbi Anglong. Amat non athepi alam abang lahenlo, nelitum aphan Hamren Treasury Office pen klardak alo nangpi abangke, nangtum concurrent alo jongsi ave, mane concurrent alo along ko-an amui lo kethe limle nelitum abang aso chokamar masi la-an ke buji-et ke un-edetlo. Pusitame laso alo along nelitum kebuji ateng ke finance pu isi approval a-system si nelitum matharong, lasi laso alo along laso order ateng pen ave pulote nelitum abang dorma nangpekthe pusi nelitum aphan nangpaklanglo. Lasi nelitum aphan aphrang nelitum online si longbom dei. Online longbom abangke 2024 October achiklo pen nelitum ke non ke online pu ta avelo, offline ta avedetlo. Laso aphrang nelitum online si longbom. Amat non abangke non nelitum pini an abangke chiklo jon training keplenglo. Kopi department lo? Nelitum abangke irrigation department. Te dormaha kelongle ke bang ko-an bak doji? Nelitum dormaha kelongle ke bang 197. Nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM adung pateboklo ma? Mane ahok tema nelitum pini an abangke nelitum engineer, SE lapen additional hoi pensi nelitum aphan ko-an ma laso dormaha akam nangklem pibom dei. Lasi pini an abangke chiklo jon kri keplengtang arni an abangke nelitum langlo, sar atum keklem ko-an keklem, klemkle aphan klempiklo, ajo nerlo atum bor-ipiklo. Office tame pini an abangke nelitum kechonghong un-e lapen lason lo chonghong un-e abangke nelitum ahin pen kephotang, la chiklo jon kri ni kephotang ke. Komane atum ke apiso aso an keso pu tame tangka ave ajoine hospital cheponlongle dolo. Komane atum ke la-an si kepho nanglo. Neli kaningje aphan ta lamthe jutkok anlo, lasonlo. Apiso aso, aso ju nithom nipi sodet anta hospital cheponlongle hemsi konane paracetamol imu bak pachosi latum aphan aning pangsamlo. Mane ke asopo admission ke neliphan tangka ave. Alangli ningkan isi ke aso aphan school padunlongle, lason ta nelitum along klanglo non. Lapen ke komane ke fees kepilongle pen school dunlongledet. Te nanglitum ke a-grade abang ko-an lo nanglitum akam abangke? Akam abang nelitum abangke adek atum abangke field duty pi, adek atum abangke office duty pi dei. Ahok Labang mate nelitum ke bang pupu, nelitum ahokpet nelitum keklem per, boring avarsai nelitum ke fixed pay. MR High Court ta melo, Supreme Court ta melo, tangka aphan nangkachari lo pu ajoine si pini labangso Karbi. Nelitum abang ke sai sing pi auto ke sar atum si pini komane si kam thekser. Labangso Solomon Teron abang ke hala Bihari lapen Bengali atum chingvai-et atangka kipi ketoi ajoine si pini alang ke Litsong Rongphar lapen Edison. Te non nanglitum labangso pini dharna pen jongsi prapjin pen labangso adormaha nangpipe pulote nanglitum kaprek step kedengji chingvai chumang. Ahok tema. Nangtum media hoi pen neli lasi neli nelitum kasosar pon ta ave, kiro pon ta ave, thek ta thek lang le, chini ta chinine. Nelitum aphan, nelitum department sar seta, kopi pulo so Solomon Teron nangvan do abang ke, Karbi Anglong along adalal kuti. Pini abang nelitum khei kejor, longri kejor, abang phuvek pini rat along solangdo Karbi arat along alangli klangdak. Gogoi field along vang nangkok. Aso alam abang lo. Nangtum authority pen nelitum klangdak aphi Karbi Anglong arat atum ingsai nangji ma, ingsai nangne ma. Lapen nelitum hang nai. Ingsai nangji ma, ingsai nangne ma, labangso Teron salo. Alangli Doctor Tuliram Ronghang sar aphan. Lasi nelitum sonni alam nangtum media hoi pen kachonghiri kangtung abang lalo. Department abang klembom. Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum. Along le tham longlok masi. Lapen Karbi Anglong nangdi abang ke, jitu administrative department atum. Akehai. DC, SP, Karbi Anglong OC atum an. Pi ke nangli hang do. Ingsamjin nangji le pute Karbi Anglong ingsamjin nangji le pute nelitum la hini nithom apor kachiningri pen kachiningri, kachiningri padi krim pen alangliphan mephun me-et ahem arit nangchinghon ra nangso ra. Nelitum la chiklo jon kre-ni kelongle dorma ta nang nang bor. Nini nithom angbong pen ingsamjin nangji Karbi Anglong ingsamjin nangji le pute mephun me-et pen without any condition. Kadokave nelitum aphan nangso nanghon ra. Release noi. Non la Durga Puja nanglele aphrang aphrang. Kali ne putangte. So dorma, chiklo jon kre-ni dorma. Nelitum longle phelang kachisong le kachibom kachingchek kachisorsar aphan nelitum hala le kima kali sorsar ta sorsar. Parong thu an lo neli. Ta nelitum akepu abang ke jume ne juno ne kangton ne kangthi ne ta chaju tha. Karbi Anglong arat atum nang nangthi dun tha.